Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Azanc rui P. Maran kaw e. New Hope member khat nimei e. Kumna Tamenglong Baptist Church khou rui e. Kumna sei aniu khang Sunday gaymei tiiloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Sei aniu khang gaychamv phungc guanglou nimei ruina, aniu rui nzianmei Reverend Doctor Daisok Panmei, Senior Pastor, Miami Baptist Church, Indiana, USA kakhou rui gaychamv hei kinglou cham puni. Kumna topic rui Pentecost luailoumei tang. Mi hei Acts tuang chapter 2, verse 1 khou rui 8, la khou rui latpatmei tuang Bible bam e. Kumna pary king makmei mo khou, aniu khang lu nuh gaymei phungc guanglou nimei ruina, music maker, Rukmei Baptist Church, Burma Camp, Dimapur, Nagaland khou rui phungc guanglou puni. Kumna khap liangmei khou ai rui meic kathuicna khou kariaklou nimei thu, taw ntaw, kakum kaganv, ropin rori sina bammei ganv khou, government tuang SOP hei meic gayna piu chuyna piuna bam di kho twmei tuang latkaeng hei kariaklou pui tuang the. First Samuel 15 tuang 22 khou kumna hylou e, khaengmei suang latpiumei rui gay e. Mi tuang Bible bam khou rui aniu latpiumei swna bam di kho, meic mathiuna khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw puni tho. Nimei guay khang ta tat di khou, nchumhmei khou tei zaylou di khou, niw Ravguangc zauzian ram ralou di khou, Ravguangc ramzian kiu. Adi country so. Gaychamv dinlou khou, neihlamei zauc ta. Jisu rui gulou, amei guay ta. Jisu ramzian ta. Neihlamei Pentecost Sunday tuang salam tei meic mathiuna khou tiipat e. Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Sei ni Ravguangc ruina aniu khang kaganv gaymei kadaw chamei tiilou datmei khang ta thuanc kuna bam khou. Sei hei aniu nthukna Pentecost Sunday nungc hei, mata khat Ravguangc tuang lat kadaw nimei tuang lat ku hei thu, Pentecost akhatni kalaimei guangmei twmei tuang latpy lungc khou aniu mata khat kadaw puni. Heikumna Bible tuang chiam hei thu, Acts tuang kadum 2, 1 khou tarana 8 tei kumna zauclou pui the, aniu meic guayna kathay gay cham pung e twna lwm gay the. Aniu ruina thay e, Christianmei khat swna aniu khang, aniu tuang Christian tuang calendar khou kamung kathumh nthukmei nai e. Hei kiu thu Christmas the, Ravguangc Jisu Khrista rui theina ringcthau datmei tingmik the, khatni kathumhmei hei Pentecost Sunday, Pentecost tuang tingmik. Mi tuang kathumh hei mpeyna kha aniu khang nthuk e. Tiki thu aniu gaymei thu thay e. Kamung kathumhmei guay ni tei aniu observe sw nga khat kanei twna kha lung gut lana aniu kumna observe sw bam tini how e. Aniu Christmas twmei thu Ravguangc Jisu Khrista ruina kandih khou puan guanglou lana, katuang ministry ta kai lana, sw kamei guay ni tei ningtowna Ravguangc ta thuanc kumei tuang tingmik sw the. Heikumna Easter Sunday twna concept rui ni sa bam e. Ravguangc Jisu Khrista na theina ringcthau dat kumei tuang tingmik. Mi nei tei khou na kha aniu ruina lung gutna, aniu hei, tau hei khum ngai hei ni laenglou lana sw bam tuang. Ke kathumhmei tei thu thay kum thay mak kum, thaylou sini a hei ta thu thi tu mak khe twna kathei kaneiloumei tuang nai. Gaanvsaekc ruina thu, Pentecost tuang tingmik ti hei kazanc si phuak kalailou, kabau si tii kalailou lana kumna kamei kameina bam gaymei azuh nai e. Tiki hu khou salou ni e. Ta Christmas kha aniu khang ningthuklou kumna theina ringcthau dat kamei ta ningthukmei kumna, ta Pentecost twmei hei ni nthuk hakmei aniu tuang bumaengc tuang panty khou, Christianmei nunc tuang panty khou nthukmei tingmik e. Mi kumna mi kathumh hei aniu nchamna aniu importance ta tii bam khang kage nai e twmei ta kumna hu khou salou ni e. Aniu ruina thay the. Theikum ta Christmas hei sw chui sw gay mak khe, heikum lana ntau hei, ntau Ravguangc Jisu Khrista ruina theina ringcthau dat kamei tingmik ta ni aniu ningtow ka mak khe, Covid zaeng khou ruina. Heikum twna lungniwmei ruina padikna maansei azuh naina bam e. Gaanvsaekc ruina sa e, as kailuangc khou Christmas ganv khou luzam swlouna, guaydawlouna, chin chinna, tingpuk khou hei luzam tuang khwan ta ruina kagaeng bammei tei, chung arap khou thu Christianmei tuang kailuangc si lui taanv the. Gaanvsaekc ruina, as kummei tuang khum ngai hei ngai taw ti mak ama Christian e mi ta si thay taanv the. Christian si ramh mak kum the twna kaniw tuang panty khou kumna sana bam gaymei nina azuh ariu e, chu e. Hei ta the aniu ruina tabui sw tina Christmas le, hei tuang, Easter Sunday khou tu lung gutna bam, tiki Pentecost ta thu aniu kathei kanei bam cho tu hei ta kabau kalam gayna na khatni nuh e. Tiki thu akhat hei maansei gaanvsaekc ruina thu Pentecost twmei hu Pentecostal tuang Christianmei tuang kaikhwang akhat kaniw na ruina observe sw nimei tuang de da. Aniu Baptistmei hu Pentecost ta twmei thidulou bam khang. twna kakhanna ni bam gay e. Tiki kumhmei nunc khou ta ai salou ni e. Pentecostal tuang kaikhwang Christian khou ruina pat kamei thu, tingkum ruh mbu dawna di ai. Tau hei, Los Angeles, California khou revival crusade daihmei akhat loumei tang tw ruina Pentecostal twmei tuang kaikhwang hei Christianmei kai khou ruina kumna pat kan tuang e. Hei rui dinhmei thu, ta Pentecost tuang timik e thu tingkum 700 hu hang tw ruina kahawlou tuang di the. Hei rui dinhmei thu, tau hei, Pentecost Sunday twmei hei ruina tingkum 1900 ruina ganv thay e. Ta Pentecostal twmei thu, dilou nunc kadaw tw ra, mapung phamei tuang kaikhwang swna pat tuang di e. Kumna Pentecost twmei hei thu, Pentecostals nunc khang ni the, Presbyterian tw bammei nunc khang ni the, Baptistmei khang the, Catholicmei khang the, meic guayna Christian meic guayna khang mi tuang khum ngai kummei ta tingmik hei Ravguangc ruina aniu khang chamdanvna tiiloumei tuang e twmei ta salou ni e. Mbu layna, kalou ta sa kumna, Christmas twmei hei Ravguangc Jisu Khrista ruina puanc guangloumei tuang tingmik tei thuanc kumei le kazauhna ningtowna aniu khum ngai hei sw e. Heikummei ta thu, ntau hei, Pentecost twmei tuang tingmik hei ne, Ravguangc Jisu Khrista ruina lungc guangloumei tuang kaba hei thu, katuang church khang the. Kamei rui theina ringcthau ta kalou kamei tei ni church khang the. Heikumna katuang church hei Pentecost nungc hei kamei rui suam kahawlou kan tuang the. Kummei tei thu Pentecost hei church tuang birthday the twna, puatmei tingmik the twna aniu observe swna, ningtowna aniu bam bam khang kage nthukna nai e twmei ta kum salou ni e. Pentecost nungc hei Ravguangc ruina charynmei tuang taanv talouna, katuang bumaengc hei pumtan kathanc tiilouna, katuang bumaengc paan rui hei tuang church hei lingthau ta kamei tuang e twmei ta aniu thay e. Hei kiu thu kum bo, Peter twmeipu hei pingzamna, dukna bammeipu e. Tiki thu kamei hei, lungning hei dai lana bau lana, kamei hei Ravguangc tuang lat gaychamv hei sanduak thau ta kan tuang the, mi tuang tingmik tang tw ruina. Hei kiu thu ravkai tuang chaengma khou tei, ravkai zaeng khou tei ding lana kamei hei mansei ching ching kangdai khou ta kamei hei gaychamv hei dinclou kan e. Hei kiu kangdai khou bam gaymei mansei nunc kiu thau cho tw e the thu, tau hei zaeng 53, 54 hu hang tei Jisu Khrista tei swluai tho, swluai tho, sw kai o kummeipu, kandih ning a sameipu, aniu tuang guangc ram makmei tei aniu guangc e sa bampu tei sw kai tho, swluai o twna Pilate bangc khou selou kameipu, selou kamei tuang nunc ta thei ding mak gaymei ching ching hei. Heikumna Peter hei bauhmei twmei kiu thu, kamei rui gaychamv sa mak ganv khou tei, bam gaymei nunc guay le, guang mak gaymei nunc guay le ai salou ni e twmei thu, nangniw ruina swluailou kamei tei meic baihmei ram mak khe, Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista kahak the, kamei theina ringcthau dat kan the, nangniw rui swluai tuang the. Kumna sei hei nangniw ruina kuaklou khang nai da ri thu kamei rui kuaklou ngam de. Kamei ruina nangniw ta nzian dat kuang e, nangniw ta kanac nunc swna lou dat khang kuang e, sei hei lunglaimei tingmik the twna kamei ruina bauna sa parap thu, maansei 3000 ruina lunglai lana Ravguangc ta, Jisu Khrista ta kaniw kaipouc thena laalouna, mi tuang church tuang member swna khou tu kumna mathang mathang khou kan e twmei ta aniu chu the, thay the. Heikumna church puatmei tuang tingmik the sei Pentecost twmei hei Ravguangc Jisu Khrista ruina puatmei tingmik ta ningtowmei tuang swna, church ruina puatmei tuang tingmik tei aniu ningtow khou twna kumna karihlou ni the. Nzianmei nunc guay le, aniu church tuang puatmei tuang tingmik tu ta katuang katuang church, katuang katuang karam karam tuang church tuang puatmei tingmik tu thay ngam mak bam de. Ai si thay e, Ramriangloumei tuang Baptist Church tuang puatmei tingmik hei December tarik 29 the. Mei nungc hei aniu ruina guang kaduai ruina ngai lana, lu sw lana neihloumei tuang tingmik sw e. Kumna aniu hei church, karam karammei tuang church nai patmei tuang tingmik tei ningtowna, centenary guang puni the, golden jubilee kummei tei tabui tabui, aniu hei chakna bam gay tuang. Tiki Ravguangc ruina suamlou kahouhmei tuang church lam tu kamei kamei thay mak tuang. Nzianmei nunc guay le, ai lak khat salou ni e. Adam ti hei Ravguangc rui damclou khou, taniang khou rui damclou e twmei ta aniu thay e. Kamei ruina taniang tei silana kumna kasiamh kabuaina maansei lun kumna how parap nthuih the, how gay the tw ra khou zauc bam sini, murti twmei tuang tau, Rav ta thay makmei nunc rui na, Ravmaengc kalummei tuang maengc kummei de, bih di e. Kalun kacha ta maansei kumna how pat bam sini, bih di e. Tiki Ravguangc tuang munthiu kanu kuang khou kabumaengc ta amuanlou rap tu khou rui na ringcthau tuang de. Kamei hei ringcthau lana lat ni sa ngam the, ta ngam the, maansei swna ring pat dat tuang de. Mei ta kumna, aniu tuang local church hei, ntau hei, ntau rui na kummei tei, ntan rui na kummei tei, tabei tabei rui na, gay gaymei tuang puatchei rui kasiamhlou bam sini, Ravguangc tuang bumaengc, Ravguangc tuang munthiu nthiulou mak ge tei thu, hei tei karaeng de. Mei tuang church building tei thu ntau dum kummei na de. Heikumhmei zaeng khou rui na, Adam rui na, panty naina ringcthau dat kamei tei, Ravguangc tuang bumaengc gulou ra khou rui na thau dat kamei kumna aniu tuang church hei ne, ntau hei Ravguangc tuang bumaengc Pentecost khou kailou kamei tuang pumtan tei lou tow ra bam rap tu khou, Ravguangc tuang bumaengc tuang mei hei suangtan dana bam khou rui na, Ravguangc tuang church, Ravguangc tuang phuamling twna aniu kau nuh e. Kummei zaeng khou rui na, sa bam kamei Pentecost, Ravguangc rui na lingthaulou kamei tuang church ta ningtow karuai dat lana, aniu tuang church, katuang katuang karamh rammei tuang church khou ni bumaengc rui padikna thaumei tuang church sw mak ge tei thu, nsa karaeng de, tau dum de twmei ta kum salou ni e. Kanei mak kha aniu rui na, Easter Sunday samei thu Ravguangc Jisu Khrista na theina ringcthau dat kamei tei aniu ningtowna, aniu ni thei sini ringcthau dat pun the twmei tuang ram neihla ta neihla aniu hei kumna ngaina bam tuang the. Mei tuang ma Pentecost nungc hei ne, ntau hei zikmei khou na gaymei khou tiipatlou dat tuang e, tiikan patlou dat tuang e twmei ta sa tana kai palak e. Hei kiu thu kum bo tiki, kaziammei nunc rui na, thei kamei tuang memory, memory twmei ta aram la khou rui ai thay mak khe. Nangniw ra sa haplou dat khou tho. Kaniw rui na thei kamei tuang memory tei tiringcthaulou dana, tiningtowlou datmei tuang timei ge twmei hei aniu thaylou khou. Hei kiu thu tukum bo, Ravguangc Jisu Khrista rui na tingkum kathumh thumh makhai hei tat lana, dit lana, salouna bammei azuh guay ta kaniw hei ningtow dam khe, amu ngam the. Ravguangc Jisu Khrista rui thei mak khou sa kaluai dat, sa kaluai datlou kan e. Hei kiu thu Ravguangc Nac Mpouh hei kata swluai pan the, thei pan the ki, zaeng nei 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 thumh tang thu suai mak ring pat dat puni de twmei ta katuan katuanna kumna salou kan e tiki kaniw ningtow mak e, amu ngam the. Ravguangc Jisu Khrista rui na cross khou thei rap tu khou, pak ta ngam kan the, dup ta kan the. Ravguangc rui na saloumei ta ningtow ti tu, heikumhmei ram ping ping tei bam mak sini, kaniw hei nkhwanna bam ning tuang e. Tiki Ravguangc rui na salou kamei guayna ta kat cha ningtow dam mak khe. Tiki Pentecost nungc Ravguangc rui na taanv dai ta lana katuang bumaengc tuang pumtan hei tikailou rap twmei nungc ta rui na thu, amu kamei guay ta ningtow dat the. Ningtowmei twmei kiu dilou nungc kadaw ntaw taw patmei kumna kaniw hei ningtow dat the. Heikumna ningtowmei kaguay tingkum kathumh makhai hei chu khou kamei rui salou kamei kaguayna ta ningtow dat lana, kaniw rui na latkaeng swna Ravguangc tuang bumaengc pang khou rui na latkaeng swna hi kei dat tuang the. Kathuk kaluk ningtow lana Bible hei hi patlou lana nang ai pou dat nuh khang kaniw rui na chuloumei howloumei kaguay ta hi nthanlouna Bible twna ta hanai dat tuang the. Pentecost twmei tuang timei hei Ravguangc rui na kaziammei nunc guayna tuang thei kamei tuang memory tei tiringc patlou dat lana gaychamv hei latkaeng swna hilou dat lana aniu hei tau hei pouna zauc dat nuh khang, thay nuh khang tiiloumei tuang e. Heikumhmei charynmei tuang timik tei hei aniu kathai kaneilou bammei thu suai hak e twmei ta kumna kalutna salou ni the. Heikumna ansa rui na thu, Pentecost twmei timik hei tabui si chwn e twna kakhat than da bam khatni nuh e. Hei hu salou ni, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista lungc guanglouna katuang ministry guay hei zauc pui di thu, ta kamei tuang riak, ta kamei tuang thiak kaguay ta kathan ti kalailou dat kamei pu the twmei ta aniu nai khanung ta ni ro kan the. Heikumna sai khou rui ni thay e. Kalam kiu thu tau hei Passover twmei hei Jihudimei nunc khang thuk kamei mung khat the. Heikumna kaniw rui na mi tuang hei tingkum khumna kaniw mi tuang hei observe swmei bo kiu thu aniu rui thay the. Egypt kandih khou bang swna bam ganv khou ntau hei theihmei baanchara rui na takalou kamei twmei thu, Jihudimei kaikhunc guayna rui na tau hei lauziu tuang zay kakham katalou kamei guay thu, gulou mak nga takalou lana kaniw tuang nareymei na guay ta thu kalou kamei tuang timik tei kamniw ningtow tuang swna mi tuang Passover twmei tuang hei nai tuang e. Mbu layna kaniw ruina, nwm rak khou tingkum rikdei ta lana Ravguangc ruina zay kalou kamei. Heikum gay tei, kabam ka, tingtungmei azuh guay guangmei ganv khou Ravguangc ruina zay kalou kamei guay ta ningtowna mi tuang Passover ngai hei, ngai daihna ngailou kan tuang e. Heikum mbu layna mi tuang Passover khou hei lauziu nthanmei aniu na khanungc kadaw kan the, lauziu nthanmei gaymei ta kat ra the. Heikumna kandih tuang paap khang hei tei Ravguangc Jisu Khrista rui how gay mak khe. Khouringh khou na zay keyna zay chayna chalele bammei ta how gay mak khe. Heikumna kaikhunc sing ruina sw bammei suang thu kandihmei kaguayna khang ai rui theiclou pan the. Kumna kandihmei tuang paap khang rui theiclouna ai, cross khou theiclou pan the twna kamei hei theiclou kan the. Mi tangv tw ruina nangniw lauziu kummei ta khouringh khou na swluai sw tiana kat kazei ta kat dat khang mak khe twna salou kamei tuang ta aniu thay the. Mi ta Passover tuang kabo ta ni kamei, kathiak ta ni kamei rui sw kadatlou dat kan tuang e, sw kathatlou dat tuang e twmei tei aniu ningtow khou. Mei kumna Passover tang zaeng ringu tang ni thei, kaniw ruina napthan ngai, Ravguangc ta thuanc kummei tuang ngai hei nai the. Mei kumna Pentecost e kum twna, Pente twmei khou Greekmei la khou ruina ringu tuang e, zaeng ringu. Zaeng ringu, Passover tang zaeng ringu tang rap tu khou thu kaniw Ravguangc ta thuanc kummei tuang ngai hei kumna nai the. Hei ta phuling phulu kaguay hei kaniw ruina ryanrana tingkum khum taanna ruilou kamei guay ta tai guang dat lana kathay ta tuna neihloumei tuang tingmik, Ravguangc ta thuanc kummei tuang tingmik the twna Pentecost twna nai bam khwan the. Mei kumna mi tuang tingmik hei ni Ravguangc ruina hei tuang kabo ta lou lana twmei thu Ravguangc Jisu Khrista ruina tingkum rikdeina kathumh khou kamei ruina linglou kamei tuang thu, katuang gaychamv tiilou kamei azuh guayna tei mi tuang Pentecost nungc hei kathay nthay datmei tuang tingmik the. Heikumna kamei ruina linglou kamei phuling guay ta thau dat lana tei tu ntay datmei tuang katuang laupuk khou tay datmei tuang tingmik the twmei tei aniu khou kumna nsinlou dat tuang the. Kalou sa kumna mi tuang tingmik tang tw ruina Peter hei bauna kandihmei guayna khou katuang reyliangmei tuang gaychamv hei dinc rap tu khou maansei singthumh ruina church tuang members na sw kamei khou tw ruina thauna mathang mathang taw nganvna katuang church hei daina daina bam the. Mei tei taw nganvna katuang laupuk khou tai guang lana aniu hei Ravguangc ta thuanc kuna kamei ruina taloumei lingloumei tuang thu tei taw hei aniu tai guang dat lana neihlouna bammei tuang tingmik e. Heikumhmei zaeng rui Pentecost twmei tuang tingmik thu aniu mpeyna khan thukmei tingmik hei kathei kanei nuh mak ge twmei ta kalui kalui na salou ta ni e. Mbu layna tukumh kan bo hei tuang tingmik nungc hei tu thei aniu rui thay e. Kai kap khou kaziammei nunc guayna le twna maansei phay khat nunc sui bam e twmei ta na khanungc aniu rou kan the. Mei ki kum bo tiki kaniw hei bammei ganv khou hei puan ching, puan ranv hakmei kang khwan hei chu the tu e. Mei tangv ta tukumh bo tiki maibuang, meibolei luimei maibuang guay hei kaniw pi ruh khou khat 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 swna kailou the tu e. Ravguangc tuang bumaengh ruina luplou tuang the, mi tuang maibuang, bolei luimei tei. Heikumna mei tangv ta ruina kaniw hei lat hei kazauh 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 sa the tu e. Kaniw rui thay makmei lat, sa zak makmei lat hei kau bammei tuang the tu e. Heikumna maansei tu mbolou ni kumhmei tuang chu na bam gay ni bam gay the tu e. Tiki maansei gaymei twmei thu tau hei kai kau khou naimei hei chaengdaengna khoumei za the. Heikumna sa kumna Passover twmei thu Jihudimei kaguayna rui kandih kun guayna khou kandih kun padeih khou ruina Jihudimei guayna ruina guang a mi tuang Passover ngai hei ngai khang tingkum khum guang rat the tu e. Sa kumna Jihudimei langguat langdang khou ni tabui tuang ni tham khe, mi ganv khou tei Jihudimei guay hei kabam kaguayna khou chailik the tu e. Continent thaymei continent lung guayna khou kaniw lung ngam the. Heikum twna continent kandih pat pat hang ruina kandih kun padeih hang rui Jihudi e mei guayna rui guang rap tu khou thu, mi nunc ruina sa bammei lat tei chu rap tu khou thu, oi, angak the, kummei tuang ta, aramhmei tuang lat hei sa chui hap bam the ka, aramh hang sa bam gaymei tuang lat di ka hei sa bammei kaniw tu bahap tu the. Mi nunc hei tukumhmei nunc chu ni, rarik thay hakmei ni tiki Galili khou bammei nunc, khou phaymei nunc dei tu, angak e, charyn e twna mi thu charynmei tuang Ravguangc tuang pumtan di the kaniw thay pat the. Kaniw ruina sa bammei tuang lat hei chulou, laalou, thaylou the. Thayloumei na ramh a karamh karamh hang tat dat lana, ta Ravguangc tuang lat gaychamv chulou kamei guayna tei karamh hang mi nunc guayna khou ni chai kadatlou dat tuang the se. Mi rui tikmei thu kum bo. Rey khou tau hei Israelmei tuang kaikhwang ruhna kanei khang na ramh khe, Ravguangc ruina gaeklou, suaihiamlou bammei hei twmei tuang khudam khat the. Khwang ruhna kanei na ramh khe. Mbu layna Levimei tuang kaikhwang khang na ramh khe. Kandihmei guayna kamei tuang lat gaychamv hei chai pat ngam tuang di the twmei hei Ravguangc ruina nsinlou tuang the. Heikumna tau hei sa kumna Pentecost nungc tu rui thauna kandih guayna khou Ravguangc tuang gaychamv hei chai pat kau tuang the. Nzianmei nunc guay le, hei rui dinhmei twmei thu Ravguangc ruina tingkauh thangc guang punimei aniu lungctow nimei tuang maengc tei nai ti nai kahowlou tuang the. Hei kiu thu tukum bo, katuang church twmei hei thu, ntau hei zat kathuic, nam kathuic, kaikhwang kathuic rui guang katuina, lung khatna sw khatna swna kata thuanna, Ravguangc ta thuanna kalum bammei ta kahaw e. Katuang church twmei hei thu meic guayna ruina kandihmei zat kathuicna rui guang kaduaimei ta kahaw e tu e, twmei tei lian tuang e. Tiki thu ta aniu tuang churches kaguay hei zauc pui tei kamei zauc lana zaeng si hak khang e twna ning e. Hei kiu thu kum bo, aniu tuang church hei karam karam, kanam kanam, kaza kazamei tuang khang khatni kakhatna, gaanvsaekc thu nruhmei kazat cham bam sini, nam cham mak ge ta ravkai sini membership hei tii mak ge. Tii bam sini leadership khou tiiphungc nuh mak ge twna bam gaymei ni nai e. Saren e, gaanvsaekc ruina tau pastor kaniw hei zat baihmei ruina tiiphungc nuh mak ge twmei tuang ni nai the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc zaeng khou salou ni e. Ai ntau mei e, mei Baptist Church khou senior pastor swna bam e. Ntau hei meic phuammei ragaymei e, baihmei ni nai de. Heikumhmei hei aram khou thu, ning Ruangmei za khou tabui nunc guang tang puni cho thay mak ge. Ntau kakhan bammei, ntau tuang chwn hei nai bammei tu tingkum pha khat pha nei tang sini guang tang pala ge. Aniu tuang tau local church khou, arammei tuang church khou hei Nepalimei, tazu taziumei, ntaimei rui pastor phungc phungc ne twna khat si nuh pala ge ni ning e. Mi tuang attitude hei Ravguangc rui ganv ni tuang. Nam guayna, zat guayna kariu lana Ravguangc ta thuanc kuna bammei ta kahaw the. Aniu rui thay e, Bible khou Revelation kheilou e, nkhamh khou Ravguangc kaina kadaeng khou ngakna, zat kathuicna ruina, khwang kathuicna ruina, bolei kathuicna ruina, lat kathuic ruina, chwn khatna lung khatna swna kariu lana Ravguangc ta thuanc bam e twna sa bammei tei kandih khou ni aniu lungc tadaw nuh e. Mi tei tadaw khang Ravguangc ruina Pentecost nungc hei kandihmei guayna khang katuang gaychamv hei sailou tuang e twmei ta kumna salou ni e. Mbu layna aniu ruina thay the, Pentecost nungc hei Joel ruina prophesy swlou kamei, kamei ruina dinc kasuaklou kamei twmei thu kadum, Joel kadum kanei chuina tasa khou nkhamhpui nungc thu, nang taw nang nac nunc ruina Ravguangc tuang Bumaengh rui bam padiklouna prophecy hei sw thau puni the twna saloumei tei tiguang takmei tuang timik the Pentecost nungc hei. Tei tuang tumei ngaymei alau nthiam tha twmei tuang, heikumhmei tuang wall, dangaeng ti hei dukralou kamei tuang timik the. Heikum twna mi tang twna Paul rui ni kumna mpeyna kha kumna sa ta the. Ta Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista tuang church khou tuang tumei ngaymei mak khe, bang kaipouc twmei mak khe, Jew, Gentilemei mak khe, aniu khatna di the twmei tei tiguang tang tuang the. Ntau hei nthiammei alau bam khwan sini ntau ntau aniu zauc bui the. Ravguangc tuang gaychamv kaniw tuang sakhi gay gaymei hei tanna bauna zakmei tuang maeng a dinc mak gaymei hei Joel tuang prophecy tei, ta Pentecost Sunday nungc tiguang tangloumei tuang timik e twmei tei kumna salou ni e. Heikumhmei tuang timik, charyn kummei tuang timik tei aniu kathei kaneilou nuh mak ge. Aniu kadaw dat kadaw dat twna aniu hei bam khang kage nai e twna salou ni e, khamh chuimei khou salou ni e. Twmei thu aniu ruina Christmas hei ngai the, tau hei theina ringcthau dat kamei tuang ngai the. Kimi nei hei le Pentecost hei tina baihmei e. Heikiu thu tukum bo tiki tau hei Christmas twmei thu Ravguangc Jisu Khrista ruina puancloumei tuang timik nungc tei kaziapmei ni mak ge. Kamei ruina puanc guangloumei ta maansei ruina nkhaloumei tuang khat si mak ge. Ravguangc tuang pumtan, katuang ningting, katik, kagunc, paan khou na ruina Ravguangc Jisu Khrista lungc guanglou tuang de. Theina ringcthau dat kanmei ta ni maansei tuang khang galoumei tuang khat si lou kan mak ge. Ravguangc ruina katuang pumtan paan khou ruina kanac mpouh ti theihmei khou ruina tii ringcthaulou dat kan de. Kaziapmei nunc guay thu kum bo tiki chulou ra pakna dup ta ngam kan de. Hei rui dinhmei tuang tau Christmas khatni tau hei theina ringcthau datmei tuang ngai kaguay hei thu Maansei aniu swna mi guay thu ngang a phaeng a zauc gaymei tuang na dai, spectators twmei thu zaucmei ta na dai. Tabui sa pat ta puni bo, tabui taanv taanc puni bo, tabui khou taanc patlou ta puni bo twmei tuang khwanna zauc bammei tuang tingmik mung sw e. Tiki Pentecost tu bai the. Pentecost tuang tingmik thu Ravguangc Jisu Khrista theina ringcthau ta kan the, kapu bam ta kan the. Mi tangv hei kakhou lwmloumei nang khou aniu meic guayna ti hei, nangniw ni atuang guangcdic kasiamhmei khou kazauh o twna kamei rui na responsibility taanvdai hei nang khang, akhang, meic guayna khang tiiloumei tuang tingmik the. Kamei thu bam mak khe, kumna kamei rui na taanclou kamei tuang taanv tei aniu rui taanc suk dat khang Ravguangc rui na aniu ta ndiulou tuang the. Ntau thu aniu rui na Ravguangc Jisu Khrista tuang baanv kakhwan kaphay swna aniu pak ni the, tat ni the, sa ni the, ta ni the. Hei tuang taanvdai hei aniu khang phunloumei tuang the. Baihmei twmei ta aniu thu Ravguangc rui tabui sa puni bo, bui talou tu puni bo tuang khwan dam mak khe. Ntau thu stadium khou ta aniu ni pakmei tuang chaengkam khou ta aniu ni pak gu lana aniu ni kazauh bam tuang ni the. Heikumna kamei rui na nraulou kamei tuang thu tei ntai lana Ravguangc tuang guangcdic hei tiguang tang khang twmei hei aniu tuang thau the. Pentecost tuang tingmik tuang kabah hei thay mak ge thu aniu tuang thau ni thay lak ni the. Kummei zaeng khou rui na Pentecost twmei tabui si cho? Pentecost thu aniu rui na ta nimei tuang thau the. Ravguangc rui na kahawmei thu katuang guangcdic hei meic guayna rui na katintinna sini taanc patlouna kasiamhloumei tuang guangcdic hei sw ni e. Karana rui taancloumei tuang guangcdic sw ni mak ge. Meic guayna rui na kazauh rui na tu pangna alau thiam that kaguayna rui na ngam ngammei guay ta tii pat lana katuang guangcdic hei mapung pha khang kamei rui na kahawmei the. Ravguangc Jisu Khrista hei kai dat puni the, kai dat zay puni the, asat mak khe. Nang Ravguangc tuang latpu khou kiu, nang ni taanc kazauh bam dei cho? Ravguangc tuang guangcdic hei tii dai thau khang, tii mapung phalou khang nang ni kazuanlou bam dei cho? Kazuanlou mak ge thei asei hei rui thauna lunghlaicna Ravguangc tuang bumaengc rui na bam padik lana Ravguangc tuang khwan, Ravguangc tuang baanv, Ravguangc tuang phay kiu swmei kahawmei tuang tingmik sw khou twmei hei kum kham khou kariatlou ni the. Nzianmei nunc guay le, chulou thaylou kamei guayna khou khatni ai sei khou rui na sei hei bumaengc hei Pentecost khou kailou kamei tuang bumaengc tw rui na luplouna bam padik a ai ni taanvdai hei Ravguangc khang taanc pakhap kani the twmei timei hei sw mak kani tho. Heikumhmei tuang chwn naimei guayna khou Ravguangc rui na suaihiam buna khatni pumtan buna ningting bu tiiloumei sw puni tho. Nzianmei nunc guay le, aniu rui na ariu dat mak san Ravguangc tuang nzianmei tuang reng tw rui na bangc kaduailouna lamluailou tan tan puni tho twmei sa rui na tang kan the. Amen.